Ya, mensen, sorry. Excuses. Ja, mensen, goedendag. We waren ala sma odi. En natuurlijk. Oké, oké, oké. Oom Akruma. Oom B. Akruma. Baas Ben, mi p'pa neef. Ya toch, a famiri bigi. A famiri bigi. Dus a famiri, wi abi famiri vanaf opu, opu langa langa te na Bilo, un lai anga famiri. A famiri na wan gaan bigi famiri. Dus a baala di e taki, a e sabi, mi á sabi ala den famiri fu mi, mi mu leli sabi ala den famiri ete, mi á kaba sabi ala den famiri. Kon a baala di e taki ya, Oom B. Akruma, mi na neef fu a man p'pa. Dus ala den baala ya seefi, ala den man ya mi mu leli sabi. Dus mi á kaba sabi ala den man, ala den man. En a baala fu mi ya seefi, a man fu mi ya seefi doo baka, Bakamoso, baa Bakamoso. Den Keementi sama, Keementi Saaye, a den pasi dati. Dus ya mensen, un sabi, en natuurlijk wi na altijd wi e tyai a tuu kon miti den sma. Na altijd wi e tyai a realiteit anga a tuu kon miti ala den sma. En den sma. Wan man skrifi dape dati en mma srefi e volg mi. En mma. Ya, a moeder mag volg mi, sabi na Benny Miranda en ala den moi umasma ook tu san e volg Benny Miranda. Den umasma, luku, na omen mi e si dya ook tu nownow, na omen mi e si dya nownow online dya. Yu sabi ala den moi uman disi den mag volg Benny Miranda, want na Benny Miranda na a enige man san e tyari a tru kon gi den precies enke fa a tru de. Yu sabi, en wi e taki grantangi ook tu go miti a iPhone 14 Pro Max, san e sende a moi geweldig beeld go miti den sma. En a nichtje disi seefi doo, mevrouw Dani Blom, wan gaanspan nichtje, disi de na Nederland, na a pisi fu Eindhoven, pisi anda na Nederland. A vrouw dya, a e sorgu den pikin fi en gevaarlijk bun, a e sorgu en man gevaarlijk bun. Boli nyanyan, meke ontbijt op tijd, na Dani Blom, ya o poi doo. Bunbun uman, a e kii den pikin fi en anga solugu, a Nederland dati sei. Dus yu sabi, a ini a famii fu unu, a hii famii, ala den sma, yu kan taki, den uman sama e solugu den man bun, plus den manengre e sorgu den uman fu den bun. En a famiri bigi. A famiri bigi. Ma bun furu sma, den no kaba sabi Benny Miranda helemaal ete. Omdat mi no go na Sranan disi sei, mi no go, mi na Stoelmanseiland mi geboren. Stoelmanseiland, a dape mi geboren, a dape mi gro, mi tyin, tyin, tyin boi te fu Stoelmanseiland, mi komoto na Stoelmanseiland, mi go a Bakrakondre. Mi no sabi Mungo bun, mi no sabi Albina bun, mi no sabi Paramaribo bun, na nownow mi kon e leri sabi Paramaribo. Mi no ben sabi Paramaribo, mi no gro na Paramaribo, mi no gro na Mungo, mi no gro na Albina. Stoelmanseiland, mi kan ferteri yu ala sani over Stoelmanseiland. Efu yu wani sabi sani over Drietabbetje, Polo Kaba, Kisai, Tabiki, Benanu, Wanfinga, Niki, Pegudu, Stoelmanseiland, Gaansanti, a den peesi dape mi geboren, a den peesi dape mi ben e lolo, pikin boi ten. Efu yu aksi mi sani fu Mungo, mi no sabi neks. Albina, mi no sabi neks. Paramaribo, mi no sabi neks. A nownow mi kon e leri sabi den presi dati. Ma mi na tapusei mi geboren, Tampanawoni, Stoelmanseiland. En Stoelmanseiland ben de wan paradijs. Dape ben de wan paradijs. En ala den lobi followers. Mi si nownow de dati wan aantal. Womi, stroomkabel, teki en koel, noso yu o go a Blokland. Teki en koel, womi, noso yu o go a Blokland. Luku a telefon san e blokkeer sama ya. Na a telefon ya e sende sama go a Blokland. Mi o puu a blok fi yu, baa kabel, mi o puu. Baa kabel, teki en koel. Noso yu o go a Blokland. Much love to you too, baa kabel. Wi e sende love gi ala den followers, wi e sende love gi ala den fans. Yu sabi Benny Miranda na a enige man san e tyari lobi kon miti ala den sma. Èn nownow de wi á de a lolo taki sani. Wan sama e taki ya taki mi mus ferteri over Stoelmanseiland. Ma nownow mi á kon fu kon taki lolo taki toch. Efu mi mus go taki abra Stoelmanseiland nownow, a o de wan lolo taki. A o kon toon wan hii lolo taki. A sma dya srefi doro dya, a sma disi, voor de verkiezingen mi nanga en ben e kisi omen trobi. A sma disi, Simone Overman. Ensrefi doro dya nownow. Simone Overman na wan frow san mi nanga en ben e kisi trobi voor de verkiezingen. A sma disi ben de a ini den muizenskru toch. A ben de a ini den kru fu den puur sowsu anga den taa sma dape. Da Simone Overman ben e fasi anga mi ernstig, ma mi denki a verander nownow. Want na omen langa mi no yere neks fu en. Èn mi no abi last fu en moro. Mi no abi last fu mi zwageres Kantya Kama moro. Mi no abi last fu puur sowsu moro. Mi no abi last fu Konokono, Konokono moro. Mi no abi last fu Ju Jennifer moro. Dus mi denki ala den sma disi kon verander. Den sma disi kon si, den sma disi ai kon opo, den sma kon si a realiteit now. Dati na Benny Miranda ben abi leti. Dus mi no abi last fu den sma disi moro. Èn dan mi no o go tapu den sma zomaar. Yu sabi toch. A so wi e wroko. Dus mi e sende a lobi gi ala den sma dati ook tu. A Simone Overman dya san mi anga en ben e kisi trobi voor de verkiezingen. Gelukkig nieuwjaar, happy new year. Mi anga yu no abi trobi nownow moro. Bika mi no abi last fu yu. Puur sowsu srefi, san mi anga en ben e kisi trobi omen leisi. A sma dati srefi mi e sende a gelukkig nieuwjaar gi a sma. Ju Jennifer ook tu, mi e sende a gelukkig nieuwjaar gi a sma dati. Dus ala den sma san mi anga den ben e kisi trobi fosi, mi e sende a gelukkig nieuwjaar gi alamala. Ala den haters, ala den mi e sende a gelukkig nieuwjaar gi. Laatst wan meid kosi mi wreed. A ini Dief en Live, Dief en Dive, eigenlijk Dief en Live stief mi wipi wan yesi klap fingi a doti towe faw. A man dya oma mu kai mi eigenlijk, ma a abi wan bigi mofo toch. Tu pati drai den man dati e taki ya. Den o sende sama go fon Miranda. Den o sende sama go fon Miranda. Enke Miranda toobi den. Noiti wan dei Miranda suku den frow. Noiti wan dei Miranda toobi den. Ma ala dei den o sende sama go fon Miranda. Èn den sani dati e komoto vanuit, den sani dati e komoto vanuit a oso fu den muizes toch, fu ABOP. Tu pati drai den e sende sama go fon sama, sende sama go fon sama, sende sama go bedreig sma, sende sama. Dus den man disi na soso geweld de a ini den ede. Ma den man disi, den mu onthoud nownow dati un no de a ini a dyugudyugu moro fu fosi. Den muizes en hoofdes e taki, a bril dya, na wan moi bril de dya, na wan gezondheidsbril. Pe mi ben bai disi, volgens mi na opticien, opticien Sital of fa den e kari a wan fu den, Ninon, no? Ninon, a du fu Lelydorp. Volgens mi na wan fu den presi dape mi ben bai en. Den bril disi diri, na omen duizenden. Omen duizenden SRD gezondheidsbril, ma te mi weri den bril disi, dan mi e leisi ala den kleine letters. A no wan zomaar bril de dya yere, na wan gezondheidsbril. Na Ninon mi ben bai en volgens mi, of Sital. Wan fu den tu enkri dape mi ben bestel den. Mi ben bestel disi. Oké, mensen, dan a tori san wi e gi. Goedenavond iedereen. Oh, a schatje di srefi doro, Patricia Jukwels. Mi seefi á sabi fa Patricia Jukwels du kon na a nen disi, Patricia Jukwels, mi á sabi a fende a nen disi. Ma a frow disi srefi, ya, na wan gaan gende frow. En natuurlijk, Patricia Jukwels, tag mevrouw McIntosh gi mi seefi, mi ken mevrouw McIntosh. McIntosh seefi kon a ini a live, kon a ini a live disi kon arki wan pikin switi tori even. Sabi taki Benny Miranda na a heri man nownow san e hori a kondee taampu. San e gi ala den politiek tori, ala den updates abra a politiek. Un sabi, un srefi sabi fa a sani de, 24 karaat, 24K, lala. A so wi e bari ala den sma odi, mensen. En yu abi bepaalde sma san e wani oefen Miranda uit. Ma yu sabi, mi no man go in tapu ala den sani dati toch. Yu no mus go e reageer tapu ala den sortu sani dati. Un no e go reageer tapu ala sma. A no ala sani san bepaalde sma e taki dan yu mu go piki. Un no e du a sani dati. Tide wan gaan bigi beeman, a so a man be e bigi. A so a man be e bigi. A man dati e sende boskopu gi mi taki a wani go anga mi a ini a linga. 5 minuten nomo a wani go anga mi a ini a linga. So, a man disi srefi, mi anga en ben kisi trobi wan aantal leisi te mi ben blokkeer en srefi. Ma mi e si taki a man de baka, a man de welkom baka, baa Steve Prij. Baa Steve Prij, mi e begi yu gaantangi, teki en rustig. Tyari yuseefi leti fasi, gedraag yu. Yu sabi yuseefi, beste wensen, a schatje fu mi di srefi de dya, mevrouw Audrey Yuwarame. Mevrouw Audrey Yuwarame, na wan moi inheemse naam. A schatje fu mi di srefi ensrefi de dya, welkom. Wan fu den dei mi o kon luku yu na Rotterdam dape. Ala den sma san de dya, baa Foksu srefi, welkom. Iedereen hier, welkom. Ala den schatjes, ala den ogiman di de ya. Ala den kwaiman di de ya, ala den staatiman, ogiman di de ya, iedereen welkom. Ala den bosladies seefi, den bosladies di de ya, iedereen welkom. Fa fu den bosladies? Mi á si den bosladies ete. Want na omen bosladies e chat mi taki Miranda, fa a waka, mi wani go teki wan kiki anga yu, Miranda. Miranda, pe yu de, mi wani go teki wan kiki anga yu. Son leisi na mindii neti bepaalde umasma e bel mi, dan mi e taki no, mi no e go koiri a neti. Mi no e go teki kiki na neti. Mi a man di a neti, mi no e go teki kiki. Maar mensen, 2024, un mu kaba nanga a knapu na strati e hanga fesi sma oso, of e hanga ondro sma oso, un mu kaba nanga a maniri dati. Omdat ala sma dada nanga mama abi wan oso, wan onderdak. Winsi na wantu bloko, winsi na wantu broko planga. Winsi na wantu broko planga, ma ala sma dada nanga mama abi wan pikin broko planga. Wan pikin dak boven den ede. Maar Ma a go knapu na staati e hanga fesi sma oso, of go e sidon tapu sma schutting, yu e gi yu dda anga yu mma syen. Yu e gi yu dda anga yu mma syen. Luku ya, den Charles, den Charles seefi na den famiri fu mi fu Diitabiki. Charles. Want wan famiri, wan omu de na Nederland, oom Charles. A man disi ben e pee poku na Sekiskin. A man e pee solo gitaar, plus a man e singi ook tu. A man dati na wan omu, oom Charles. Dus mi e si wan Charles dya. Den Charles ook tu na famii. Yu sabi a famii bigi toch, mi abi wan gaan bigi famii. Mi á kaba sabi alamala, ma a famii na wan gaan bigi famii. Ma a toli san mi ben e gi net even na abra, bepaalde sma san e go knapu tapu uku. Den man san e go knapu tapu uku, fesi sma oso. Efu na wan openbare weg, kande winkelcentrum, dan a ná trobi so. Ma efu yu e go sidon tapu sma schutting, yu e go sidon fesi sma oso, yu e hinder, yu e provoceer, eigenlijk na toobi yu e suku. Dan den mama anga dada di meke den pikin de, dan yu mu e kai den pikin de e bali. Taki yu no mu e go e sidon fesi sma oso, of e go e taampu fesi sma oso, of e go e hanga fesi sma oso. A sani dati a no wan bun principe de dape. A sani dati a no wan principe de dape. Un mu tapu anga den libi dati, den sma di e du den sani dati. E go e hanga hanga fesi sma oso. E go e hanga hanga na sma doo. A sani dati no bun. Wan gaan beeman meke wan video. Dan a gaan beeman ya meke wan video, a man e sende boskopu gi Miranda. Yu sabi te den man ya go na Bravo, te den bedreig Miranda, dan Bravo e fii switi, dan Bravo e gi den wan cadeautje. Bravo e gi den wan 100 dala, Bravo e gi den wan 50 dala. Solanga den go na Bravo even, dan a onderwerp fu den na wan fu den bia, a man e taki over wan sma, ma a man no sabi niet eens fa a sama nen. A man e gi wan tori abra wan sma, ma a man no sabi niet eens fa a sma nen. A man e go na Bravo, dan a man e bigin taki abra wan man. Taki a wan fu den man. A man e taki a wan fu den man di e, wan fu den man e kosi Bravo. Terwijl noiti mi kosi Bravo. Mi e taki miti Bravo, ma noiti mi kosi Bravo. Èn a nen dati a no wan wettig nen de dape. Ma a man e go na Bravo. Dati a man soi Bravo taki, ye, Miranda. A wan fu den man e kosi Miranda, wan fu den man e kosi Bravo. A man di e kosi Bravo. A man e taki wan man, yere a verklaring fu a man no. Yere a verklaring fu a man. A man e taki wan man e kosi Bravo, wan man. Ma a man no sabi sama na a man. A man no sabi sama na a man di e kosi Bravo. Dan na Bravo seefi e tampu dape, dan Bravo seefi e du mee nanga a man. Dan Bravo seefi e taki, ye, Miranda. A Miranda toch, Miranda, ye. Dan Bravo seefi e du mee. Dus en dati a wet e kari a sani dati. Volgens a wet na wan strafbaar feit de dape, ma Bravo no sabi. Den bakra meki wan wet, en den bakra e kari a wet dati aanzetten tot geweld, aanzetten tot opruiing, aanzetten tot geweld, tot smaad, tot laster. Ma fa Bravo no sabi no wan wet. Dan a man di kon drape, dan a man e bigin, ye, wan man e kosi, wan man e kosi Bravo. En a man ya, un poti mi a ini a linga anga a man. 5 minut mi abi fanowdu. Un poti mi a ini a linga anga a man, 5 minut na mi abi fanowdu. A Bravo dape, dan Bravo taki, ye, a man di e taki, un sabi a man di e taki. A Miranda. Dus Bravo seefi abi a obsession, kind of obsession, Benny Miranda syndroom. A man seefi e verzin sani dati mi e kosi en, terwijl nooit mi kosi Bravo. En a nen dati Bravo, a no wan wettig nen de dape. Dus a man no man bewijs a sani dati nooit dati mi kosi en. Meki un go na rechter no. A man no man bewijs a sani dati nooit dati Miranda kosi en, want Bravo, a nen dati no e bestaat. A nen dati omroepnaam, omroepnaam is geen echte naam. Ma den muizes en hoofdes no sabi den sani dati toch. Dus dati e taki, efu yu taki Bravo, Bravo, Bravo wani taki ala sani, Bravo wani taki goed, perfect, et cetera, et cetera. Ma a Bravo de no perfect, a Bravo de no goed. A man na soso tyai den sma go achteruit, a dati a man sabi. Ma dan Bravo e poti wan bigi bereman, dan a bigi bereman disi e provoceer, a bigi bereman disi e du eigenlijk, a man e du wan oproep tot opruiing, geweld. A man e solliciteer na geweld. Ma a bigi bereman disi, a man no yere nooit fu taekwondo derde dan. A man no sabi a sani dati. Den bigi bereman disi, dan den sani san yu e leri na taekwondo. Son leisi na omen man e sende bericht gi Miranda, ai, ofu Miranda disi nanga dati. Soso strafbare feiten den man e pleeg dape. Efu mi go naki aangifte gi yu, yu e soto. Want na bedreiging, na intimidatie de dape. Yu no mag intimideri wan tra sma. Ma den bigi bereman disi, yu mus bereken taki den man e sende omen boskopu. E bedreig Miranda. Dan Bravo e taki, ye, yu kisi en moi. Kon teki wan 100 dala. Kon teki wan 50 dala. Na tide Miranda e fufeli wi. Miranda e tyai du a ya o langa. A e tyai du a ya, a e fufeli u langa. Kon teki wan pikin moni. Dus te yu go na Bravo, te yu kosi Miranda, dan yu kan go teki wan pikin moni. Efu yu meki wan video, yu kosi Miranda, yu kan go teki wan pikin moni na Bravo. Yu meki wan video, yu beledig Miranda, yu lei gi Miranda, yu kosi Miranda tyobo tyobo, yu kan go teki wan pikin cadeautje na Bravo. Dus a man disi Bravo, a man e stimuleer eigenlijk geweld, opruiing nanga smaad. A man no e gi bun voorbeeld. Terwijl eigenlijk Bravo mu gi bun voorbeeld. Bravo mu taigi den sma dati no. A sani san yu e taki dape, mi no de eens nanga yu, yu fout. Want ini a post pe a man de, a man mu gi wan bun voorbeeld. A man no mag deel den meningen dati. A man no mag du mee nanga den meningen dati. Ma Bravo, ye, kisi en moi. A e fufeli u langa. Sama, Miranda? Ye, Miranda. Miranda. Dus Bravo seefi e koiri nanga mi ini en ede. Laatst wan man ben sende wantu bericht gi mi taki, wan man den e kai Doglalal, a wisiwasi lebi fesi nenge di den sende komoto fu Nederland, den post en komoto fu Nederland kon a Saanan disi, kon ini ando. Dan a man dati e suku fu pers Miranda af, a wani pers Miranda af, mi naki aangifte kaba na Nederland, plus un naki aangifte dya kaba. Dan a wisiwasi man dati, dan wantu man sende wan bericht taki, ei, den man dati wani pers yu af, ze willen je afpersen. En afpersen na wan zware strafbare feit de dape. En dan wantu informanten, wantu tipgevers sende bericht gi mi tu taki, Benny Miranda, Bravo poti wantu man taki wantu man mu ontvoer yu, plus wantu man mu feti anga yu, Bravo poti den man dati, Bravo seti a sani dati. Ala den informatie dati un abi. En eigenlijk wan man enke Bravo no mag du den sani dati. Wan man enke Bravo no mag bemoei anga den so sani dati. Maar zo laag is die man gevallen. Dus zo laag gaat hij. Hè, tot het laagste drempel a man e go. Omdat bepaalde sani e hinder a man, bepaalde sani e irriteer a man. A man no e man sribi na neti, dan a man e suku sani fu fufeli Miranda. A man e suku sani fu bedreig Miranda, fu tapu skreki gi Miranda, ala sortu fasi. Den man disi e du a sani dati. Den man e poti lawman e kosi Miranda. Den man e poti omen sortu lawman e bedreig Miranda. Den man e poti omen sortu lawman e taigi Miranda omen sani. Wantu presi pe mi abi oso, den man e poti wantu man dape e go e hanga hanga fesi a oso fu suku trobi. Terwijl den man abi den eigi oso, ma den man e go e hanga hanga fesi mi oso, e sidon ondro mi dak, e hanga hanga, e klets klets dape. Terwijl den man p'pa nanga dda abi oso owktu. Ma den no e tan na den dda nanga mma oso, den e go na tra sma oso, dan den e go e hanga hanga ondro tra sma oso, e suku aandacht. Dati wani taki ze solliciteren naar problemen, den e suku trobi. Dan Bravo dape, dan a man e stimuleer ala den sortu sani dati. Dan sortu voorbeeld yu e gi. Dan Yu si? Ya, mensen. Dus dan den tori san wi e gi ya. Dan wan bigi bereman. Ya, toch, dati tori san mi e taki ya, dus den man eigenlijk, den man e provoceer, e suku trobi. Den man mma nanga dda abi oso, ma den no e go sidon dape. Na tapu tra sma schutting den e go sidon, den e go e hanga tapu tra sma schutting, e broko tra sma schutting, e vernietig tra sma schutting. Èn sama e du den sani dati? Bepaalde bakabuba enke wisrefi. Na bepaalde bakabuba enke wisrefi. Den e suku aandacht, den e suku dyugudyugu, den e suku trobi. Terwijl den man dda anga mma abi oso tu. Ma den no e go hanga dape. Den no e go hanga dape, na constant den e go e hanga fesi tra sma dyari, fesi tra sma oso, fesi tra sma schutting. A sani disi lastig, a lastig. Inspectie ben behandel a tori disi wan aantal leisi. Ka. Inspectie ben behandel a sani disi wan aantal leisi pe a ben e taki abra den han, den man san e go e hanga tapu sma schutting, e sidon tapu sma schutting. Un no sabi sortu opvoeding den sortu man san e du den sani dati kisi. E go e hanga hanga tapu sma schutting, e broko sma schutting. Dan nog bij te yu e bari den soms, dan den e wani plei ogriman. Efu yu no hori yusrefi, bijna yu kan go ini wan probleem. Want te yu e bari den, dan den e wani plei ogriman gi yu nog bij. Terwijl den kon ini yu dyari, den de ondro yu dak, den de ondro yu oso, den de ondro yu dyari, dan te yu e bari den, dan nog bij dan den e wani plei ogriman ete nog bij. Zielig gevalletjes, zielig gevalletjes. Dan wan bigi bereman, a bigi bereman disi go na Bravo. Dan a bigi bereman disi wani go, a man wani meki indruk toch. Ma yu sabi, un no man e piki ala sma toch. Het is ook niet goed fu e piki ala sma. Un no man go en tapu ala den sortu man dati. Want efu un mu e piki ala den man dati, dan na law un o law toch. Want a aantal man di e meki video, e meki sani, e kosi Miranda, e meki boskopu e sende gi Miranda. Un no man piki ala den man dati. Dus un e fika den man gewoon ini den denki. Want un sabi tak' den sani fu den man dati no e du neks. Dus un e fika den man gewoon ini den denki. Ma wan bigi bereman, dan a bigi bereman disi go na Bravo. Dan a man disi e meki wan opmerking, e soi Bravo. Ye, Miranda. A 5 minuten dan mi klari a man dati, ye. Bereken taki bigiwan, kee baa bigiwan, ku fa a tyali baa bigiwan. Ku fa a tyali baa bigiwan. A sari e bigiwan, ku fa a tyali. A tyali baa bigiwan. Efu mi schijn a man dati, vuf, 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 dan mi skopu en na en ballen. Efu mi schijn a man dati, vuf, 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 dan mi skopu en na en ballen. Bam! Pe a e saka na en kindi dape. Pe a e saka na en kindi dape, noiti moro a no e opo kon a loktu. Efu mi schijn a man dati, vuf, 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 dan mi gi en wan kodo kindi nomo ondro en navel. Ondro en navel, en kumba tei, en navel dape, mi kindi en dape, mi gi en wan taekwondo kindi dape ondro en navel dya, kindi en dape bun tranga. Pe a e saka go a gron dape, a e saka go a gron, noiti moro a no e opo kon a loktu. Efu mi schijn na bigi beiman dati, vup, vup, vup. Dan mi naki en wantu elleboog, bang. Winsi 10 elleboog a ini, 10 elleboog a ini 2 seconde, 3 seconde. A ini 2 seconde, 3 seconde, 10 elleboog. A man heri fesi e panya. Kande te yu si a man dati, kande yu no man herken a man moro. Ma den man dati e meke video, e taki omen sani, e meke video, e bedreig sma. Yu bere bigi te a no bun, ma yu e meke video, yu e bedreig sma. Den bigi bere man dati, efu yu schijn a man dati, vup, vup, vup. Yu wipi a man wan man wan sigiri. Yu wipi a man wan man wan sigiri na en bee tapu dya. Bang! Wan man wan sigiri anga en, anga fa den e kari dape, a schijn. Anga a schijn fu a been. Anga a schijn fu a been, yu e schijn a man vuvu, dan yu wipi en wan man wan sigiri tapu a bere dya. Anga a schijn fu a been, a schijn. Dus anga a bonyo fu a futu. Pe a man dati e saka go a gron dape. Pe a e saka go a gron dape, noiti moro a e opo. Fu kon a loktu. Ma den man e meke video e bedreig sma. Dus den man disi e si a libi eenvoudig. Efu mi schijn a man dati, vup, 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 mi abi a techniek, mi e booko en ai. A ini 2 minuten mi e booko en ai. Ala den tu ai mi e booko. Mi abi a techniek de. Mensen, ik ga jullie groeten. Mi e si wan Shabin. Wan Shabin. Ah, wan Shabin, ik ga jullie groeten. Excuses, sorry. Binnenkort gaan we verder. Un tan bun. Groetjes, bye bye. Wan Shabin kon luku mi. Ai sabi, mi o soi a Shabin dya, mi o soi en, mi o leri en wan les. Wan Shabin kon luku mi. Groetjes, bye bye, one love, sorry. Mi abi o gwe ete, ma mi abi fu gwe now. Wan moi Shabin kon luku mi, wan moi Ingi Shabin a kon luku mi. Mi abi fu booko a gesprek ya. Un sorry yere mensen, doei, bye, ciao, doei.